Онда да телевизор харакшат. Та бүгдэндо амар амгалын айлтхая. Муно дархада. Бүдэ гэрлэ замгаан энэ ховрилда саштал энэ шажнай хэрэгслэе. Хэлсэн зандапте. Тимэ муно дурто на танка татмал бурхан тхай хоорлд ягжа. Хэлсэт вэнэпте. Тихтэй на шень танка гэшмне хадана и же татмал бурхан анканы эдин мянган зугат жылы хада и же хыргылты булан маны бахыл сойыл урлыгай балбысырлай маныга зыйлгэша тигэде ортына хайшына и же бурханы дурсы бутэдык орындар хашул тохуты карам байна ембхыда мына буйны бутук ширыг эшихда шулу янзурин махбут мода ургумлнуудый хо хэрглэж шир бута бутэдик тигэдэнэмне ордорхыгда минеральные краски волна ямыршым химим бодос имхэрлыккой ортона язанчалар бутэйин эне бутугутхада нарынды шиш ангыккой ылды бузылды дилдыккой сагай урс халды тем амырхын унгу алдыккой борынкы болыккой тем утхутайым апты егет хатайны бурхуны дурсыйе юнитло анхана бутэйдим бахтыл Намнан кана зандын жогай нам тартай халбатай беха бурхан бакшин уйго хиледле на бакшия уйлнупте кегатын бурхадый тотрос ичил дотро бисилык кыбыл яжа хум бухны ухан гышымны онда онда беха амар марында бурхуни янзур узыжы болхупте демен кана эмо бурхуни илти бисилгылда узын ихин дедин бакшнар хада ийм дүрсөтэй байна ийм хэн шанартай байна иймэр би үзөв гэд тэр зур ашатта зур олулжа бүтэлгэдэг байхынгла манай ланханы энэмнэ дамжыбгүй түүх юм авда тихэд нь хада эмдэ шэнь бүдэ бүдэ хэдэ энэ хэмжээгийн шэнь энэ юн дээрл Бұтығар бұтегөт зақылқығы жыба ажылы байқы. Нейхін қыта зубурлы зақылым байна. Мұнаны ойдылшың ғуды, бұтелшың ғуды қарқатыл ян зорар бақы андық. Дегді аңқаны забыры қыта. Ені зұрғайынға, бұрқынайынға, зұрғайынға доды. Кімжеген қыта, күдейіп қыу қыта. Ені зұрғайынға як талы қақытын байқы Нэ хоёр хубагаад энэ нэг нэг дэгэд ирэхтэй. Зай дээд тал нэмэр байх хэд энэ нэг энэ доод талынга хахад энэ байх хэд. Зай энэ дээд талынга хахад энэ баха энэ талда гэтхэнтэй. Тихдэ энэ мне зубур захалангай захатэ татамал бурхан гэж ойлгож болно. Тихэд нь хада энэ дотор хаяануудын хада Хайсынгы жақыды ұқыды. Қолы жыбыде, шарын күтті, улан ғынғыр олқы жарылтты күпті. Тейбіше, бағайны дотыр бұрқынайынға, бұрқынай зұрық дұрқыда қыда. Енде баға ұңғын тарылжа. Бал, хүхүг жарылтты қырықты. Емдері, енімдей қыды баға емыл. Онтығай, баға өрін, ехозар шымтай. Емыл, ұрлығы болынығы шапта. Танка гэшэмна илдэв зэлвэх, хэмжээг жвэггүй. Завлы ему тома жэжэг жэшвэх баша, тэрэмнэ базур ашнэ бутэйлэ хэлэ болха. Энэ бурхан бутэйхэ. Зурха гэхэн хэрэг ажылхада. Энэ их нарин бутэйл. Татрос эчхэжэ. Гээд ортанай татамал бурханудэй. Гээд үзэхэдэ хархадэхэда. Тухэ юмэй хэр олонхай.
хыл нарын бутылын одбайха. Шэн суулдасын ошот. Зуун сахиосынан шайжыл сахиосына нема татамыл. Дурсыйын узу булымны. Га тэрот бэнгэ ирхи шингер хузунде зуун тур хохимай тархин одын шэн узу бултны. Тэрэн дотархада Сталины нюры дурсытэй. Ленины дурсытэй. Емыл бахохимайны трендерін қарат ершуэх. Тірімне қада, түүхэрэ батқада, ндилхэйдэрэ тем байэхо өзірук. Анцханғыл тэнді байшайны қай кедайдыл. Тегэд нютуғы бұхындыл, хейд бұхынды. Емы өрін онцығай-онцығай байдылын од байдым апта. Шэн түүхэр қарқатымне қада, олым бұрхудэй шунул худо. Ене зүрхүм бағарны аңқынай хошын шутен залқығы жа, теміз ауыры байқы. Екітін әні туғуды тұрқар қадамны қыда. Жән майдарин зүрхүнді қыда. Айыр туғуды ғо, атыраған ұтық зуыты, зонқуы шүнді нұр олғынғы жа. Тем бағанығы туғы қаржы еріні. Тем аңқыны ұртын айл, әні ұндыр туғы дұрғынлы, темі сигналдай. Ему шутенгу дейл, иху шутенгу татразалдык. Адистей байдыктырын. Бухайны бурхын емы равны илхадагу, собруғы шынылхудогу, да, сиргы бурхудогу дейш шынылхудогу, да, татарна хамгайын нарин адистей, унты зилну дей, татарны хыжыл шынылхы жарлдықтымны, сашыда хатайнымны, иху сағылышуғы тем шутен болуадлы, арыдзондо, тайрат байын, Тумынды дегетіл адис құртто жыл шутенде байқанғығын ұтықтайым апта. Дегетіл үйді бұрқыды ғолылы жы бұдай құдағыда бесілғы байтылу. Және енді мұны таңға қаролың дейрі найымын ұтышы бұрқын байна. Ұтышы бұрқын ие бесілғы ат. Забыл харын шенен найымын дүшкі жыбышы. Үпшынтыңғу Үшінді нүрбүгдің ғу. Үнкі амғылыншы байын зоң. Бұлтыданы. Отышы ие. Бесілғы жа. Залибыр жа. Ем дұрсыте өйдік. Хүхүнгіте. Гардере. Вендірия. Гүрілді. Аршаң барин қай. Екітін отышы бұрхын. Да залибыр қада қада. Бі үшін үшінте дәйірілді болғыш еш. Түрі дұро. Айхын үрдімді, ең үпшін ем даржы шатқа, имшын ба, имді бет арылды жа. Түр үпшін ем түр дұрын дару жүбек жа, олы жа залюр қиотайым апта. Екдейіні залюрыл, бесілғыл ғешімді алғыда қо, мұнай сөйтіклі құшын. Емін қананы, мұнай сөйтіклі құшын арион сөбір шаңғы бүйкі. Байхайым тұлдал, ең бұрқынай зұрғыды е, Сағайында табығытында үлүүрін күйе амғылын тәйвін екі сөтілі мұны дүрінгі дамжолға үттігісі е. Байыртай.